memanggil, memilih dan menetapkan hamba-hambanya untuk menggembalakan domba-dombanya. Tuhan bersabda, "Siapakah yang akan kuutus? Siapakah yang mau pergi untuk Aku?" Inilah aku, Tuhan, pakailah hamba-Mu. Naskah Perjanjian. Pada hari ini, Jumat tanggal 5 bulan Agustus tahun 2022, di hadapan Tuhan dan sidang jemaat-Nya di Jemaat Puri Klasis Sa'dan Ulusalu, saya yang bertanda tangan di bawah ini, nama Abigail Pamilangan, berjanji bahwa dalam pelayanan gerejawi sebagai pendeta, saya akan menaati firman Tuhan sebagaimana yang diterangkan dalam Pengakuan Gereja Toraja dan Tata Gereja Toraja. Semoga Tuhan menolong saya. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, janganlah kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau ke mana pun engkau pergi. Amin. Terhadap apa pun, tangan-Mu yang penuh kasih menopangku tanpa henti. Ku tak perlu takut untuk melangkah maju. Hadirat-Mu yang berkuasa menjagaku senantiasa, seperti tiang awan yang meneduhkan dari terik siang. Hatiku selalu tenang di dalam tangan-Mu, Tuhan. Seperti tiang api yang menerangi dari gelap malam. Kau menjagai hidupku dengan kebaikan-Mu. Ku tak perlu khawatir terhadap apa pun. Tangan-Mu yang penuh kasih menopangku tanpa henti. Ku tak perlu takut untuk melangkah maju. Bertahan. Tiga, dua, satu. Oke, siap-siap. Salam dari Duri, dari Klasis Sa'dan Bersama. Acara pengurapan Proponen Abigail Pamilang. Kita awali dengan minum kopi. Dan setelah itu kita akan beribadah bersama-sama. Oke, kita akan siap-siap untuk mulai. Untuk penumpangan tangan yang baca ayat pengurapan sudah tadi disebutkan Pak Ketua Klasis, dan itu tolong kita perhatikan. Oke, sampai pada monto. Bisa banget. Ya. Ya, tamari'mo la sembahyang. Sipatu sidi' kulunro, sumanga'ki lan tu langi', datu Puang, belanna payan mamasemu sia pamanta'mi, o Puang. Belanna mangkadikakan, o Puang, mikampai lan sambung lendu'mu, o Puang, mipamammakan lan kamammaran, sisola kalena miurungan, o Puang, umpamillikan inang kale, sisola kalena sia kamatuturan, ammi urungan, o Puang, undiriki papan penaangki, mentengka jong uang banaki pangngaju tau, ba'ba paparannuan, o Puang, millo-millo, sende-sende kaparian, la pogau' inde, Iamotu tu pangandoki, bicara-bicara pa'kaleku, undendu' sama Puang Yesu, tu Puang Tama kasalamaran. Amin. Amin. Bunga' kadangku kukua salama' sitammu mali', paraya sipakaboro' ilan te allo mapiadadi, te kulla' tarande dulangan. Kukua ma'kada lako tondon to batangta, lako kamu mintu' angga to rampo ma'dodo pusuk. Ilan te ma'allo totemo, la mekatabe'pa rokko esungan makarangena to umpatikembong aluk mellao langi'. To tang mekataga, tang mekaboyo male umpatale ambun kadanna Puang. Dao te. Makalima'na kukua, memmatuarapa rokko esungan makarangena. To pura ditonno bua kayu, diembong bua matasak. Rannuanna tau buda, sissareanna tau kamban. La indena te tondok, la bu'tunna lu jomai pira-pira kombongan kalua' nalili' Gereja Toraja. Makalima'na kukua, messimandukan rokko esungan makarangena. To pentiro. Kumua inang nalambi' mo ia to nate allo maero, nadete' mo ia to nate kulla' mapia dadi. La dinai to na urranduk kurrean sumanga' umboton pole antaraya ilan te ma'allo totemo, unnangkaran kau mabalo bisa rami sabunganna langngan Puang bisa tallu aganna digente' Puang matallu sangdua bannang. Kurre sumanga'na langngan Puang bisa tallu aganna, iamo Puang tallu sangdua bannang. Belanna pangloloanna ia to dato kumampata, pate inde-indena ia to dato kumombongta. Anna urunganni ia to na inde rara'na padang dipalesan, inde gayang matasakna padang diduri. La untarima ia to na pa'tokkoan pandita ilan te ma'allo totemo. La dipadudungi ia to na misa' bunga matentenan la male umpatale ambun sukaran alukna Puang Matua. La male usseatingi ia to na inde bisara matentenan lu dao mai masuanganna to palulungan. Kumua anna torro lalo ia to na inde pole amparayatta. Unnesung patanak ia to na inde sangka' mabase banawa lan te ma'allo totemo. Oli seleng pilentekmi kalili' do tilangimi allen pa'datu-datummi. Kumua anta masannang ia to na unnesung dio kaokoratta dio mapantan esumanta. Belanna la untandingi talingaki ia to na kadanna Puang Matua, la unnallen-nallenki ia to na bisaranna to tumampata. Tu la tate manda ia to na lan te ma'allo totemo. Anna mesalangan ia to na bisaranna to tumampata. Belanna iamo to na tanda tasikna kurrean sumanga'. Iamo to na toding winanganna pole amparaya. Ilan te ma'allo totemo te kulla' to marassan. Ko denpi mani kusala kukurrean sumanga' pakapanna, nasala dio randan dipudukku ilan tongka'na lengko darra dililaku ilan te ma'allo totemo. La kusorong rokko mako lisu pala'na to tumampa rara'ta dao masuanganna to palulungan anna ia to dala umpasi batu tana ilan pasi doi dundu katonanni. Lako tondon to batangta anna pariwa lako pantan-pantan to inanta anta tontong ia to na ma'matinduk ma'baru karurungan la nasaladan bisaranna to tumampata ilan te ma'allo totemo. Masakke ko kumasakke anta pada madarinding salama' ko angku salama' anta pada salama' asola nasang. Male umpatale ambun sukaran alukna to tumampa rara'ta dao mai masuanganna to palulung Puang tallu sangpua. Pujian dan syukur patut kita angkat kepada Tuhan, karena atas perkenan-Nyalah sehingga kita diperkenankan hadir pada saat ini. Adapun susunan acara yang akan kita lalui bersama-sama pada saat ini, yaitu yang pertama, pembukaan yang sedang berlangsung. Kedua, ibadah. Dan yang ketiga, laporan panitia pengurapan sekaligus sambutan dari pimpinan Majelis Gereja Jemaat Duri. Lalu acara yang keempat yaitu sambutan-sambutan. Yang pertama dari Badan Pekerja Klasis Adat Ulusalu, sambutan yang kedua dari pemerintah setempat, sambutan yang ketiga dari Badan Pekerja Sinode Wilayah 2 Rantepao. Acara yang kelima yaitu penguangan natura, acara yang keenam istirahat, dan yang ketujuh penutup. Kita melangkah ke acara yang kedua, yaitu ibadah. Shalom dan selamat pagi, orang tua serta saudara-saudari yang terkasih di dalam Tuhan. Oleh pengasihan Tuhan di dalam Yesus Kristus dan karya Roh Kudus, jemaat Tuhan di tempat ini telah terbangun dan terus menerima lawatan Tuhan. Oleh pengasihan Tuhan pula, Saudari Abigail Pamilangan, S.Th. telah menjalani semua proses penyiapan pendeta Gereja Toraja berdasarkan pengakuan dan tata Gereja Toraja. Dalam sukacita bersama, kita mengagungkan dan memuliakan Tuhan yang telah dan akan terus melawat kita. Jemaat kekasih Tuhan berdiri. Saudara-saudara yang dikasihi dalam Tuhan, kepada sidang jemaat telah diumumkan dua hari Minggu berturut-turut bahwa jika tidak ada keberatan-keberatan yang sah dari jemaat mengenal pengajaran dan perihal hidup dari Saudara Abigail Pamilangan, S.Th., maka dia akan diurapi menjadi pendeta Gereja Toraja yang akan melalui pelayanannya di jemaat Tuhan di Jemaat Duri Klasis Sa'dan Ulusalu. Oleh karena keberatan-keberatan itu tidak ada, maka pengurapan akan diselenggarakan pada jam ini. Bapak Ibu Saudara kasihi dalam Tuhan, pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, Allah Bapa kita yang di sorga telah berkenan memakai manusia sebagai pelayan-Nya. Dialah yang memberikan baik rasul-rasul maupun nabi-nabi, baik pemberita-pemberita Injil maupun gembala-gembala dan pengajar-pengajar untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan pelayanan dan bagi pembangunan tubuh Kristus. Firman Tuhan mengatakan, semuanya ini dari Allah yang dengan perantaraan Kristus telah mendamaikan kita dengan diri-Nya dan yang telah mempercayakan pelayanan pendamaian itu kepada kami. Sebab Allah mendamaikan dunia dengan diri-Nya oleh Kristus dengan tidak memperhitungkan pelanggaran mereka. Ia telah mempercayakan berita pendamaian itu kepada kami. Jadi kami ini adalah utusan-utusan Kristus, seakan Allah menasehati kamu dengan perantaraan kami. Dalam nama Kristus kami meminta kepadamu, berilah dirimu didamaikan dengan Allah. Dengan demikian jabatan gembala itu sangat mulia karena melakukan pekerjaan yang besar untuk keselamatan umat manusia. Syukur kami pada-Mu. Syukur kami pada-Mu, Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, siapakah kita ini yang akan menjadi alat Tuhan bagi pekerjaan pelayanan yang mulia ini? Siapakah kamu, Saudara Abigail Pamilangan, yang akan menjadi wakil Allah di hadapan jemaat yang telah ditebus dengan darah Yesus ini? Sesungguhnya saya tidak layak untuk hari yang mulia ini. Saya penuh dengan dosa di dalam pikiran dan perbuatan saya. Tuhan, sungguh hamba-Mu ini tidak layak di hadapan-Mu. Sesungguhnya kami semua tidak layak untuk menjadi bagian dari tubuh-Mu, Yesus. Kami penuh dengan dosa. Dalam ketidaklayakan kita karena dosa, anugerah Allah dinyatakan kembali, diteguhkan kembali bagi kita sekalian. Berbahagialah orang yang diampuni pelanggarannya, yang dosanya ditutupi. Berbahagialah manusia yang kesalahannya tidak diperhitungkan Tuhan dan yang tidak berjiwa penipu. Dengarkanlah petunjuk hidup baru. Memang dahulu kamu adalah kegelapan, tetapi sekarang kamu adalah terang di dalam Tuhan. Sebab itu hiduplah sebagai anak-anak terang, karena terang hanya berbuahkan kebaikan dan keadilan dan kebenaran. Dan ujilah apa yang berkenan di hadapan Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, jemaat yang berbahagia, panggilan ilahi untuk calon pendeta yang akan diurapi. Allah memanggil, memilih dan menetapkan hamba-hamba-Nya untuk menggembalakan domba-domba-Nya. Tuhan bersabda, "Siapakah yang akan Kuutus? Siapakah yang mau pergi untuk Aku?" Dalam keterbatasan hamba, Engkau, Tuhan, berkenan memakainya sebagai teman sekerja-Mu. Engkaulah yang menyempurnakan pelayanannya di dalam Yesus Kristus yang adalah Tuhan, Juru Selamat dan Gembala Agung. Terpujilah Engkau, Tuhan. Kita akan membaca dan mendengarkan firman Tuhan, la taparandangan di kadanNa Puang Matua. Mai sura'na Yeremia pasal 18. Angka 7 sae lako 9. Angka 7 lako 10. Tamane basa te kadanNa Puang Matua, mai komi sola nasang ta tu'tun nando kamattoran kuasa Penaa Masallo', tama sambayang. Tukkukanni dio olo mala'bi'Mi, o Puang, umpamadiong penaangki, umpamadiong kaleki, belanna taummikanni, kaunammikanni, o Puang. Apa tiangka' tu penaangki mati olo mala'bi'Mi, situang kapatonganan sia kaparannuan sia pa'pakaboro' tu tontong ma'lulu-lulu, la tontong umpa'peambaranni dao te kuli'na padang tu pa'poraiamMi, sia tontong tuo lan kasipakaborosan misa'-misa'. Nanna kadamMi, o Puang, tu la mendadi pentauiangki sia mendadi bia' lako katuoangki lan te lino. Mamali'kanni, o Puang, la umpasai sia nannungi tu kadamMi lan te attu totemo. O Puang Penaa Masallo', tikuikan sola nasang, dennopa anna iatu kadamMi ma'din la kinannung, angki tontong anna rarra'i, kitontong lu'pi doti langi', angki pake tontong tuo situru' lalan pa'poraiamMi dao te kuli'na padang. Lan sanganNa Puangki Puang Yesu, kada tuo sia mepatuoki mangando. Amin. Yeremia pasal 18, angka 7 sae lako 10. Iste tu kadanNa Puang Matua lan Bahasa Toraya. Den attunna pissan angku paolai sanunna tu misa' bangsa sia misa' kadatuan, la unnurakki sia la sanggangi sia la ussabu'i. Apa iake mengkatoba'mi dio mai kakadakeanna tu bangsa mangka kupaolai salu, manassa la kupenassanni tu kasanggangan la kuparampoan. Denno pissan attunna angku paolai salunna tu misa' bangsa sia misa' la umbangunni sia la umpondokki. Apa iake umpogau'i apa kadake dio pentiroku, anna tae' naperangii tu gamarakku, manassa kupenassanni tu kameloan mangka kupokada la kukamaseanni. Kadanna Puang Matua. Amin. Tomatuangku sangsiuluran sola nasang tu kupakaboro' lan Yesu Kristus. Menassan tu Puang Matua. Ia mendadi lisunna kada pa'nannungan lan te attu totemo. Biasa ke dikua sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Nakua la'biran karebe dolo na iatu karebe undi. La'biran tu menassan dolo na iatu menassan undi. Apa denni ia nama'kada tu Puang Matua lan Kadadian pasal 6 nakua menassan apa dadi tu tolino saba' mintu'na bang apa kadake tu napogau' sia kakadakean mandang tu lan tangngana. Nakuami Puang Matua menassan apa dadi tu tolino. Aki naka la barani ingkoi lako Puang Matua kumua ko ia maka to. Lebih mewe tu menassan dolo Puang. Dada menassa undi. Jadi koraka kumua, oh, makanya Tuhan, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Memang denni napokadai to ma'pudi, lan pa'pudian nakua, tannia tolino na lebih sora menassan. Denna menassan tu Puang Matua nggaragai tu tolino, saba' nakua kakadakean mandang tu napogau'. Apa denno attu tonna ia lan mai Kadadian pasal 6. Apa dennonna dadi lan mai Tawarikh pasal 21 tonna kaumbuliumo kasengkeanna. Nakuami, nakua, la kupasean bala tu to Israel. Napaseami tu bala kapua lako to Israel. Apa mangka to metamba-tamba tong tu to Israel. Nakuami Puang Matua, menassanna' umpasai tu kungan lako kalena. Nakua lan mai Yeremia pasal 18, nakua, inang den pissan attunna angku paolai salunna misa' bangsa sia misa' kadatuan la unnurakki sia la ussanggangi. Apa iake mengkatoba'mi dio mai kakadakeanna tu bangsa iato, manassa la kupenassanni tu kasanggangan. Apa nenne' duka ia la umpogau' kameloan sia untannun kameloan lako misa' kadatuan, misa' bangsa sia misa' rapu. Apa ianna umpogau'mo kakadakean dio pintirona Puang Matua, na tae' naperangii tu gamaranna Puang Matua, manassa napenassanni Puang Matua tu apa melo tu la napa'kamasean. Inang manassa kumua inang denni pole iatu sia inang ma'din dia menassan tu Puang Matua. Belanna da'dua kara-kara tu napomenassan Puang Matua. Bunga'na menassan tu Puang Matua ke denni apa melomo napogau', apa melomo napondok, apa melomo napa'kamasean lako taunna, anna tae' napogau' meloi taunna tu mintu'na tu pa'poraianna Puang Matua. Menassan Puang Matua umpasomboi tu kameloan lako tau iato. Ia mendadi bunga'na pa'nannunganta lan te attu totemo, tomatuangku sangsiuluran sola nasang kumua, sake tiroki tu kalemi, tiroki tu katuoammi, tatiroi te mai bati'ta, tatiroi te mai ma'rupa-rupa rongko' tu napa'kamaseammo Puang Matua lako kita sola nasang. Bai te mai to mangura, masannang tiro kalena lan poto, ke bukkuni ma'sammen-sammen, natiroi nakua, inang manassa. Kenna bai-bai te rapa-rapa tong pole bulungku. Inang manassa kumua nang cantik na pale. Inang manassa kumua Gantengna pole. Ro inde ri illongku, ha, mello maliu. Ba'tu dikua, hai, inde ri bulu matangku tu. Mello maliu, ite mo na dispidol-spidol li lako, na mello ti bulu matangku. Na melo pole tu gamarangku, saba' nakuanna tau, nakua melo tu gamarangku ke menaniko. Inang nakua tau, nakua na melo tu pa'kaleanmu. Nakua tau kumua, anarangko. Apa kadanna Puang Matua pakilalaki kumua, tae' mani tapogau'i tu pa'poraianna Puang Matua, sia denni mani tapogau' tu tang situru'na lalan pa'poraianna Puang Matua, anna menassan tu Puang Matua, belanna mintu' kameloan tu napa'kamasean lako kita sola nasang kumua, menassan na benni pattarisan melo tinde. Na pola lo kadake pole tu pattarisan melo dibenni. Menassan na benni gamara melo tinde, saba' ianna menanimo, na mati kutangan tau, lindung mi malangka'na tu arena. Mintu' to napandang ngenteng nasangmo. Mintu' to morei ka menani, kua toro tandai menani. Tandai menani. Do re mi sama nasang moninna ke mupannuni. Malaiko. Mara menassan tu Puang Matua belanna. Ia tu apa kadake dipogau' belanna. Ia, nasorong lako kita tu apa melo. Napa'kamasean Puang Matua lako kita sola nasang tu bati'. Apa ianna sia-sia tu bati'na, bati'ta bisa napenassanni Puang Matua, menassan na benni bati' te. Den dika tu tau tu lu ma'tau nakua kenna membati' na tae' bati'na na, ia tinde dibenmo bati' na sia-sia bangi tu bati'na. Taunui ki anakkui, taunui ki anakkui, pata'na darane melo, ta'na patulana melo, na melo, lako na parra mete. Tabe' lako para jomblo. Den tau dibenmo pasangan hidup. Sipakaboro'mo tapi tae' napakaboro'i tonna taun-taun ma'pentallunna, ma'penna'pana, ma'din nakua Puang Matua nakua menassan na benni balinna te. Menassan na benni tu nadaka'na penaanna belanna tae' pole napakaboro'i. Ia tu pissan lendu' napakaboro'ko na ianna totemo mani si'ingkirika na langsung masemo lillangi mata. Mane tang nabela rinnangka itu galon na, wah, susi mangko to matessek. Nasenga-sengana. Nabengki toyan lallu tondok, nabengki toyan lallu kaparentan, nabengki misa passanan tu la dipassan, apa ianna tae' na dipogau' melo, tae' na disoyanan melo, tae' na dipassan melo. La den attu namenassan tu Puang Matua, kumua, menassan na benni passanan tinde, manassan na benni perusahaan, manassan na benni bura padang melo, manassan na, menassan na benni tu la naputuona, belanna tae' pole na mentinulu lako kau kadang. Menassan duka mani tu Puang Matua, adingku Abi. Kumua menassan nampa dadi pandita te. Tae' pole napogau' melo itu pa'kamayan. Masiang dong bongi itu. Pambai te siapa kana masiang dong bongi, bede siang kapang le. Masiang dong bongi itu na bengko tu bisa ayam. Tania awang ayam, bahasa tu mangura to. Na tae' ni pakaboro' tonganni, mara menassan tu Puang Matua. Menassan ambenni misa ayam te Ibu Abi sabana sengke bang. Batu biasa iko melayani pa mani milli ki male mo melayani na mamma nasang ki na mani sule. Oh, matuttu liu melayani pa na nasabe ngambang te balinna dako. Mara duka menassan tu Puang Matua soronganni misa pandita lako te klasis sia lako te kombongan ke mukkumbangi ma'kada-kada tu pandita mpakilalaki kadanna Puang Matua. Ande koi koyo pokada inde tu na mentama inde te. Pakkonna kami mora-mora kami lentiro bangka di tama tau tallang atau apa kipogau' na senga-sengana. Mara menassan tu Puang Matua kumua, menassan ki benni pandita te, misa to ma'kamaya tinde kombongan, belanna ta'ra pole gaina, ta'ra naperangiki, da itu nakubang rokko mpa'kadai, dao napelayan di benni. Ma'rupa-rupa pa'kaboro', ma'rupa-rupa pa'kamase, tu napa'kamasean Puang lako kita sola nasang, tatontong toi manda' ito, tatontong kurreanni sumanga' langngan Puang Matua, tatontong soyananni situru' pa'kamaseanna, sia natuang kakinaan, dennopa na tae' napenassanni Puang Matua tu mintu' kameloan, mintu'na tu mai pa'kamaseanna Puang Matua, la diona te mai bati'ta, la diona te mai lolo patuan, la diona te mai lolo tananan, sia mintu'na te mai apa melo mo lallu tondok, apa melo mo lallu kombongan, sia apa melo lan te katuoanta. Menassanni mani tu Puang Matua, kumua, kenna daora kubenni tu apa iato. Bunga'na to, na ma'penduanna silopak kumua, Tatiroi mani kumua nenne' bangpa ia magassang te katuoanta. Nenne' bang ia den tu saki ma'pasanga-sanga lan kaleta. Ma'taummo dikua kenna soro allo soro bongi tasipokale kaleta sule. Mon tontong bangmo dipogau' tu dikua la didaka' tu la napobelona te katuoan, apa nabutung-butung masussa liu pa ia. Iate mai tananan dikampai la sumarre-marre lobo'na, tae' ia. Iate mai manuk dikua dikampai kumua anna ma'din la danuk lako kita sola nasang, makarenna de siapa, melambi'na la dikurre, onna siapana mo narosaki manuk. Didaka' kumua namelo te katuoanta, anna masussa liu pa ia. Nakua kadanna Puang Matua, nakua, "Nenne' kukua la kuurakki, sia la den tu kasanggangan, apa iake mengkatoba'mi, apa iake tontongmi napogau' tu pa'poraiangku, ianna tae' napogau'i tu kagarakean, inang manassa la kupenassanni tu apa tang melo mangka kuelora nadadi lako kalena." Nenne' buda apa tang melo tasa'ding tu dadi tama te katuoanta. Iato apa iato nenne' naeloran Puang Matua, nakua anna sudiki', nakua anna tontong tampaki' lako kameloan. Apa ianna den tontong bang pogau'i tu kameloan, la nakua tu Puang Matua situru' te kadanna kumua la napenassanni kumua kueloranni rampo lako kalena tu apa iatonna lendu' ia pole malolona tu penaanna, lendu' ia pole mentinuru'na langngan Puang Matua. La nenne'-nenne' keanu magasa tu pa'kamayan, adingku Pandita Abigail Pamilangan lako. La nenne'-nenne' magasa. Mai la den duka kapang attu na den la tumangi'. Den duka attu nabutung pussa kaliumiki'. Apa miongli' ilangngan Puang Matua, saba' belanna lan nasang pentirona Puang tu mintu' apa dadi lan te katuoanta. Tomatuangku sangsiuluran sola nasang, dikua de' kenna penassanni Puang Matua tu apa tang maelo lan te katuoanta, susi tu nadanni. Sia dikua de' kumua anna da' napenassanni tu apa melo mo napa'kamasean lako kita sola nasang. Lan tu iannato, natambaiki' sola nasang, sia natuntungki' te kadanna Puang Matua, kumua tatontongmo lumingka lan lalan pa'poraianna Puang Matua, tatontongmo untoi katonan tu napa'kamaseangki' Puang Matua. Dennopa anna iate mai pa'kamayanta, la kita te mai pandita, sia iate mai penatua diaken, sia kita lan lu tondok sia ma'rupa-rupa toean tu napa'kamasean Puang lako kita sola nasang, inang la mendadi danu rokko lako kita sola nasang. Lendu' oi minggu kendek passakketa, endek koi bulan, endek koi tuata, anna ma'kalokanna sanganna Puang la tontong dipudi sia dipakala'bi'. Tasanda tonganni te kadanna Puang Matua, tatu'tun sangattu' anta rapa' ma'nannungan. Tontong tu kameloan dio mai Puang Matua tu natannun lan te katuoanta. Marea sola nasang, napenassanni mani Puang Matua tu pa'kamaseanna. Nenne' duka rampo tama te katuoanta tu apa mepa'dikan, apa mepasoyang sumanga'. Tamangando langngan Puang Matua, napenassanni siai mani unneloranni tu bala sia mintu' apa tang melo lan te katuoanta. Anna dao mintu'na to Puang Matua manda tu la tontong dipudi sia dipakala'bi'. O Puang, rondongkanni kuasa Penaa Masallo'mi. Angki pogau'i tu kameloan situru' parentami. Anna da' sia malingka ammi penassanni tu apa melo mipa'kamasean lako kami sola nasang. Lan sanganna Kristus tu mangka unnada'ikanni massambayang. O Ambe'ki dao suruga, napalakon napakala'bi' tu sangammi, anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanki kande allo iate, sia ba'dai tu sala budangki, susi kami pagarri' salana to kasalan lako kaleki. sia da' milorokan diroso, sangadinna rindingi pala'kan, da' narandangkan deata balituk. Belanna Kamu tu umpui parenta, sia kabar, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Kamana mentama pa'tokkan mendadianna, sia sinuranna Ibu Abigail, Abigail Palesan, lan pudi Puang. Keluarga dari Palesan. Serahkan hidup ini kepada-Mu, karena Tuhan menyertai setiap waktu. Walau banyak beban yang melingkari hidupku, namun aku tetap setia melayani. Banyak susah penuh duka kualami dalam mengarungi kehidupan ini. Namun aku yakin Tuhan pasti menyertai di mana pun ku berada melayani. Pimpin dan kuatkanlah hamba-Mu ini. Hamburkan Injil di sawah ladang-Mu. Mau terang maupun gelap, di rumah dan di mana pun, kupersembahkan diriku melayani. Kita masuk dalam pengurapan. Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, dalam Gereja Kristus sejak dari mulanya ada gembala, dalam hal ini pendeta, penatua, dan diaken. Adapun tugas pendeta adalah menyampaikan firman Tuhan secara saksama dan setia kepada jemaat melalui khotbah, pengajaran, nasihat, penghiburan, dan teguran. Menjaga kemurnian pengajaran dalam jemaat dan menolak segala pengajaran yang sesat serta berusaha supaya dalam jemaat selalu ada ketertiban. Firman Tuhan mengatakan, seorang pendidik jemaat haruslah berpegang kepada perkataan benar yang sesuai dengan ajaran yang sehat, supaya ia sanggup menasehati orang berdasarkan ajaran itu dan sanggup meyakinkan penentang-penentangnya. Yang kedua, memimpin doa syafaat sebagaimana firman Tuhan mengatakan, naikkanlah permohonan doa syafaat dan ucapan syukur untuk semua orang, untuk raja-raja dan untuk semua guru besar, agar kita dapat hidup tenang dan tenteram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Yang ketiga, melayani sakramen yang telah ditetapkan oleh Tuhan sendiri, yaitu baptisan kudus dan perjamuan kudus. Keempat, meneguhkan pejabat-pejabat khusus gerejawi, meneguhkan dan memberkati perkawinan serta peneguhan sidi. Kelima, bersama-sama dengan penatua diaken memberitakan firman Tuhan dan menjaga supaya tanda-tanda kudus tidak dicemarkan serta ajaran tidak menyimpang. Karena itu, pendeta berkewajiban terus-menerus membaca dan menyelidiki dengan sungguh-sungguh firman Tuhan serta bertekun di dalam doa. Keenam, bersama-sama dengan penatua dan diaken memelihara dan melayani, memimpin jemaat dengan keteladanan berdasarkan firman Tuhan, menegur dan menerapkan disiplin gerejawi kepada anggota jemaat yang sesat supaya mau bertobat. Agar jemaat mendengarkan bahwa saudara Abigail Pamilangan sungguh menyerahkan diri dan hidup saudara kepada Tuhan untuk melaksanakan pekerjaan pelayanan yang mulia itu, disilakan saudara untuk berdiri dan menjawab pertanyaan-pertanyaan berikut ini di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya. Pertama, yakinkah engkau dengan sungguh bahwa panggilan jemaat Duri atas diri saudara untuk menjadi pendeta adalah panggilan dari Tuhan sendiri? Ya, saya yakin. Kedua, mengakukah engkau bahwa Alkitab adalah firman Allah yang memuat pengajaran yang benar dan sempurna tentang keselamatan dan yang isinya diterangkan dalam pengakuan Gereja Toraja? Apakah engkau mengaku? Ya, saya mengaku. Yang ketiga, berjanjikah engkau untuk melakukan tugas panggilan pelayanan ini dengan setia dan sungguh-sungguh, serta patuh kepada nasihat dan teguran gerejawi apabila saudara dalam pengajaran dan perhidup menyimpang dari kehendak Allah? Apakah engkau berjanji? Ya, saya berjanji. Karena itu, jagalah dirimu dan jagalah seluruh kawanan, karena engkaulah yang ditetapkan Roh Kudus menjadi pendeta untuk menggembalakan jemaat Allah yang diperolehnya dengan darah Anak-Nya sendiri. Silakan, Ibu. Saudara-saudara sidang jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara telah mendengar pengakuan dan janji hamba Tuhan ini. Sebelum pengurapan dilaksanakan, saya mengundang saudara-saudara untuk berdiri dan menjawab pertanyaan berikut ini. Dengan penuh kasih dan penuh hormat untuk orang tuaku yang ada di alang di depan, tabe', sangattu', kita kemudian mewakili yang bagian belakang, tama ada bendan sangattu'. Sebagai perwakilan dari yang ada di atas, ko iatu dana alang ko ala disan bendan, tapi tabe', tabe' liu, mingkalo masattu'. Tabendan dio olona Puang Matua, mendadi tanda kasa'bian diona te kara-kara melo, tu napa'kamasean Puang lako kita sola nasang. Jawablah pertanyaan ini di hadapan. Apakah saudara-saudara dengan tulus dan dalam iman menerima hamba Tuhan ini? Apakah jawab saudara-saudara? Apakah saudara-saudara menerima? Tuhanlah yang menjadi saksi atas perkara ini. Haleluya. Amin. Tama dokko mang sola nasang. Pembacaan dan penandatanganan naskah perjanjian dimohon kepada sekretaris, ketua dan sekretaris majelis gereja untuk mendampingi. Naskah perjanjian. Pada hari ini, Jumat tanggal 5 bulan Agustus tahun 2022, di hadapan Tuhan dan sidang jemaat-Nya di Jemaat Duri Klasis Sa'dan Ulusalu, saya yang bertanda tangan di bawah ini, nama Abigail Pamilangan, berjanji bahwa dalam pelayanan gerejawi sebagai pendeta, saya akan menaati firman Tuhan sebagaimana yang diterangkan dalam pengakuan Gereja Toraja dan Tata Gereja Toraja. Semoga Tuhan menolong saya. Yang berjanji, Abigail Pamilangan, menyaksikan Majelis Gereja Toraja Jemaat Duri, Ketua Penatua Yohanes Bangun, Sekretaris Penatua Martin D. Sumule. Naskah perjanjian ini ada tiga rangkap. Rangkap satu untuk pengingat untuk Saudara Abigail Pamilangan. Rangkap yang kedua untuk Majelis Gereja Toraja Jemaat Duri, dan yang ketiga arsip di Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja. Dan Ketua dan Sekretaris Majelis Gereja disilakan kembali ke tempat. Ya, mengundang teman-teman, untuk teman-teman pendeta, untuk kita berkumpul di tempat pengurapan, dan silakan Saudara Abigail untuk juga hadir di sana. Saudara Abigail Pamilangan, engkau bertelut di hadapan Tuhan Allah Bapa kita yang di sorga, yang telah memanggil saudara untuk pekerjaan kudus ini, kiranya akan terus menerangi saudara dengan Roh-Nya, menguatkan dengan tangan-Nya, dan memerintah saudara dalam pelayanan, supaya saudara melakukan itu dengan patuh dan berbuah-buah untuk kebesaran nama-Nya dan untuk kedatangan kerajaan-Nya. Dengarkanlah firman Tuhan ini. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, janganlah kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau ke mana pun engkau pergi. Amin. Siulu'ku Abi, perangi tu kadanNa Puang. Iannamoto bunga'na pa'pakilalangku, la mipangandoan sia mipassambayangan sia mipalakuan sia la mipa'kurre sumangasan tu mintu' tau, tu mai mintu' datu sia mintu' to kapua, anta tuo manaman sia marampa', situru' mintu' kamenomban sia sipa' melo. Amin. Sanggandangku Abi Pamilangan, tangi te kadanna Puang Matua. Da'mu ta'tanni tu to patelle-telle, da' nakabiri'ko. Sangadinna ta'tanni tu to kinaa, anna kamali'ko. Pangadai tu to kinaa, anna sakerangngan-rangnganna tu kakinaanna. Ada'i tu to malambu', anna kerangngan tu pa'inaanna. Amin. Siulu'ku Abi. Kadanna Puang Matua rampo lako kalemu attu totemo. Pamati'tinni mupokada tu mintu' kada, sia pakilalai, sia tarru'i, sia da' naden tau misa' untapa'ko. Amin. Saudaraku Abigail Pamilangan, firman Tuhan, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, dan lakukanlah itu. Janganlah takut dan janganlah tawar hati, sebab Tuhan Allah, Allahku menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan dan meninggalkan engkau sampai segala pekerjaan untuk ibadah di rumah Allah selesai. Amin. Adingku Abigail, perangi inde kadanna Puang Matua tu la umpamatoto'. Ikomo taungku, ikomo tu kupilei langsa' sia tae' kusa'bianganko. Da'mu mataku', belanna kurondongko. Da'mu magiang mentiro tiku lao, belanna akumo tu Kapenombanmu, kupamatoto'ko, sia kutundai dukako, sia kusande' dukako lima kanangku tu umpaden kasalamaran. Amin. Siulu'ku Abi, perangi inde kadanna Puang, na toe manda'i kombongan. Nakua tu kadanna, da' mirumbui lako tu to mati tu mangka kutokko, sia da' mipogau'i kadakena lako mintu' nabingku. Amin. Siulu'ku Abigail, kadanna Puang rampo lako kalemu, la umpamatoto'ko lan pa'kamayan. Kanandai tu kalemu sia pangadaranmu, la tontongko batta' lan iannate, belanna la mupomakarimman umpogau'i te iannate, la iko, la iatu mintu' to umperangiko. Amin. Saudariku Abigail Pamilangan, peganglah firman Tuhan ini. Aku akan memberkati engkau, aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau, dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau, dan olehmu semua kaum di bumi akan mendapat berkat. Amin. Saudariku Abigail Pamilangan, dengarkanlah firman Tuhan ini. Dan kalau ada suatu tempat yang tidak mau menerima kamu, dan kalau mereka tidak mau mendengarkan kamu, keluarlah dari situ dan kebaskanlah debu yang di kakimu sebagai peringatan bagi mereka. Amin. Saudaraku Abi, dengarkanlah firman Tuhan. Ayah seorang yang benar akan bersorak-sorak, yang memperanakkan orang-orang yang bijak akan bersukacita karena dia. Biarlah ayahmu dan ibumu bersukacita. Biarlah beria-ria dia yang melahirkan engkau. Amin. Sangayoka Abigail, perangi tu kadanna Puang Matua. Puang la urrinding pala'ko dio mai kamasolangan, pissanmi to ia la urrinding pala'i tu deatammu. Puang la urrinding pala'ko lan torro ke'de'mu, randuk totemo landa' sae lakona. Amin. Saudaraku Abi, dengar dan peganglah firman Tuhan ini. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah itu pada loh hatimu, maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Amin. La dipamanassa dio olona Puang Matua, sia la tarima pa'takkuan kaboro' dio Puang Matua te siulu'ta, anakta, indo'ta Abigail Pamilangan, lako kombongan tu pakala bendan ta bendan sola nasang, lan basa Toraya, Puangmo umpassakkeko mendadi kaparannanta sola nasang. Kombongan, rekan-rekan pendeta, silakan kembali ke tempat duduk semula. Pemasangan pakaian jabatan liturgis oleh majelis gereja. Toga ini adalah pakaian jabatan liturgis pendeta. Pakailah dan pertanggungjawabkanlah makna yang terkandung di dalamnya. Sumanga' lako majelis gereja, silakan kembali ke tempat semula. Sertifikat kependetaan nomor 1249 garing BPS Gereja Toraja garing P2 garing 8 garing 2022. Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja menerangkan bahwa nama Abigail Pamilangan, tempat lahir Palaesan, tanggal lahir 16 Juni 1994, pendidikan sarjana teologi dari Sekolah Tinggi Teologi Intim Makassar. Telah diurapi dalam jabatan pendeta Gereja Toraja di Jemaat Duri, Klasis Sa'dan Ulusalu, tanggal 5 Agustus 2022, dengan tugas kependetaan sesuai yang diatur dalam tata Gereja Toraja. Jabatan pendeta ini berlaku seumur hidup selama tidak dicabut oleh Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja berdasarkan tata Gereja Toraja. Rantepao, 5 Agustus tahun 2022, Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja. Ketua Umum Pendeta Dr. Alfred Anggui, M.Th. Sekretaris Umum Pendeta Dr. Christian Tanduk, M.Th., ditandatangani dan distempel. Sertifikat ini diserahkan kepada Ibu Pendeta Abigail Pamilangan. Silakan menghadap ke jemaat. Pendeta Abigail Pamilangan, S.Th. Sejenak, sebagai penghargaan untuk orang tua yang telah menjadi alat Tuhan untuk melahirkan, mendidik, membesarkan hingga sekarang menjadi alat Tuhan, kami memanggil ayah atau ibu yang hadir pada saat ini untuk sejenak mendampingi di sini. Silakan. Bapak dan ibu saja ya. Bapak dan ibu saja. Oke, tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Udah kami satu dulu kayaknya. Kita kami satu dulu. Foto keluarga. Pendeta Abigail Pamilangan yang dikasihi Tuhan, nyatakanlah kasih-Mu kepada Kristus dan gembalakanlah domba-domba-Nya. Jadilah teladan untuk semua orang percaya dalam perkataan dan perbuatan dan pengasihan. Bertekunlah dalam membaca firman Tuhan, berdoa, menasehati, mengajar, dan jangan menyia-nyiakan karunia yang telah diberikan kepadamu. Tanggunglah dengan sabar segala kesusahan dan aniaya selaku hamba Kristus. Dengan melakukan perkara ini, maka saudara dan mereka yang mendengarkan saudara akan dimahkotai kemuliaan yang tidak akan layu. Firman Tuhan mengatakan, "Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau. Dan olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapatkan berkat." Jemaat yang dikasihi Tuhan, terimalah dan hormatilah hamba Tuhan ini. Terimalah firman Tuhan yang disampaikan kepadamu. Firman Tuhan mengatakan, "Taatilah pemimpin-pemimpinmu dan tunduklah kepada mereka, sebab mereka berjaga-jaga atas jiwamu sebagai orang-orang yang harus bertanggung jawab atasnya. Dengan jalan itu mereka akan melakukannya dengan gembira, bukan dengan keluh kesah, sebab itu tidak akan membawa keuntungan bagimu. Jikalau saudara-saudara berbuat demikian, maka damai sejahtera Allah akan tinggal dalam rumah kamu." Pendeta Abigail Pamilangan diminta untuk kembali menghadap ke mimbar. Orang tua dan saudara-saudara, silakan kembali ke tempat duduk. Mari kita berdoa syukur. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, Engkau telah mengaruniakan kepada kami seorang pelayan yang baru dalam gereja-Mu, Pendeta Abigail Pamilangan, S.Th. Kiranya firman dan Roh-Mu menguasai dan mengarahkan hamba-Mu ini sehingga mampu memimpin kami melaksanakan kehendak-Mu di dunia ini. Kiranya dengan hati yang Kau terangi dengan Roh dan hikmat-Mu, hamba-Mu yang diurapi hari ini dapat bersaksi tentang perbuatan-perbuatan-Mu yang besar, tentang kebenaran-kebenaran-Mu, dan tentang kasih-Mu, sehingga firman-Mu senantiasa berdiam dalam kami dan gereja-Mu dapat terus dibangun. Lindungilah dan berkatilah hamba-Mu ini. Ya Tuhan, dengarkanlah doa kami dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Ibu Pendeta akan melanjutkan ibadah ini. Selaku hamba Yesus Kristus, Tuhan dan Kepala Gereja, saya siap melaksanakan tugas pelayanan. Untuk itu, saya mengajak saudara-saudara penatua dan diaken bekerja sama untuk menunaikan tugas memperlengkapi warga jemaat. Demikian pula kepada pengurus Sekolah Minggu Gereja Toraja, Persekutuan Pemuda Gereja Toraja, Persekutuan Wanita Gereja Toraja, Persekutuan Kaum Bapak Gereja Toraja, bahkan seluruh warga jemaat. Marilah kita bersama-sama membangun tubuh Kristus menuju kepada kedewasaan iman demi keluasan kerajaan Allah. Menyadari keterbatasan kita, marilah kita mohon pimpinan Roh Kudus dalam menunaikan tugas panggilan. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita akan memberikan tanda ungkapan syukur kita melalui persembahan. Firman Tuhan dari 1 Tawarikh pasal 16 ayat 29 berkata, "Berilah kepada Tuhan kemuliaan nama-Nya, bawalah persembahan dan masuklah menghadap Dia. Sujudlah menyembah kepada Tuhan dengan berhiaskan kekudusan." Nyanyian Kidung Baru 199 bait 1 dan 3. Sudahkah yang terbaik kuberikan? Persembahan pujian dari Himpunan Mahasiswa Teologi UKI Toraja, persembahan pujian keluarga besar STT Inti Makassar, persembahan pujian SMGT Jemaat Duri. Persembahan pujian dari Jemaat Duri.